Assalamu alaikum. Edde ami hotágan tuáñra beggúlone fúniyeré zaiba. Oinno kiyóre yó fúni fare fán mouka gorí diba. Yián fúniyeré buzí faribá de, Musolman hísabe añárattún Romzan mácoré hoddúr kodor gorón saá, ar Romzan mácor ruzar kimot hoddúr yián buzí faribá. Ek ruwaitor mazé asé de, hoborostánot zaiyóre zodi hoborbaci ókkolóre fusár goródde óile, ó hoborbaci ól, tuáñraré zodi Allaye zodi abáro zindigi dedde óile duniya yiánor mazé tuáñra Allattún hon sizzán saiba? Ítara bóle juafor mazé hoibó de, Allaye zodi añáráre zodi abáro zindigi dedde óile duniya yiánor mazé, añára Allattún ze sizzán saiyúm yián óilde areggúa Romzan mac. Allahu Akbar. Añára ekká gorí báfi saiyúnne. Ítarattún Romzan mac ibá hári giyói. Ítara ehón ibár kodor buzér uá. Insánottún ze sizzán bicí hári zagói yíanor kodor bicí buzé. Duniyair niyom óilde faile yíanor kodor nobuzé. Éndikká añárár bútore zará goto bosór ruza óite cúru gorí e bosór ruza foijjonti zará añárár fúañra accíl, maa baf accíl, bái boin accíl, hálain accíl, fúain accíl, sañsáin accíl, moóuain accíl, báinain accíl, bániyain accíl, éndikká arailla farailla accíl, egana gucthí accíl, hakkú, zeçá, bodda, mamu, beggún accíl. Éçe bútottún ehón boóut kiyá nái, Allar mazé taráre niyói. Ítara buzér Romzan mac ibár kimot ki, ar ibár kodor hoddúr. Toóu éndikká báiyain bóinain, aññí ze hotágan hoitó sair yían óilde, añára Romzan mac ibá faiyí e bosór, lekin aiyédde bosór faiyúm de honó yían garanti nái. Aiyédde bosór añára basi táikkum de yíano garanti nái. Háyator edde moutor malik Allah. Étolla Allaye zendhíkka ruzar mácor dam nizor háte dibo hoiyé, éndhíkka faibolla sáf sáf niyot goríyoré, ekálásor niyote ruza rakí faribán, Allah sehétoré yó gom rakéfán, Allar hañsé bicí bicí dua goríba. Sáhaba ekram ókkolé bóle Romzan mac ibá aibár 6 mac age foijjonti bóle ítara bóle toiyari loitó 6 mac age lóti. Toi preparation loitó diya. Kiyólla? Ruzalla. Ruzaré bóle welcome zanaitó de. Zendhíkka dular fartire dularé zeilla maincé welcome zana, éndhíkka Romzanoré ítara bóle welcome zanaibolla 6 mac age lóti preparation loitó sáhaba ekram ókkolé. Kiyólla? Ibár mazé zeénto cúndor gorí ebadot gorí faribán, ruzaré cúndor gorí rakí faribán, íbaré kodor gorí faribán, ruzar mac ibáre de asé, ruza rakíyoré Allattú guná maf sai faribán, bade de asé, cúndor gorí ebadot gorí faribán, ó hoiyóre bóle Allattún ki goittó de, dua saitó de, Romzan mac ibálla bóliyóre. Romzan mac ibá zai baade bóle 5 mac foijjonti ítara de Allar hañsé dua gorát táito. Kiyólla? Romzan macor mazé ziín ebadot goijjí, ruza raikkí, Kuran foijjí, zikir askar goijjí, Allah zone iín añárar jiníccín kobul goré. Yían hoiyóre bóle, ruza zaiyóre bóle, 5 mac foijjonti Allar hañsé bóle dua gorát táito. Hon tará? Sáhaba ekram ókkolé. Ítara nobiré deikké, ítara jonnotor bocarot faiyé. Jonnotor bocarot faiya sáhaba ekram ókkolé zodi e Romzan macolla éilla goijjé de óile, ehónte añáráttu de gunáye guná, hañi dile motor guná, añára eén ekkán zobanar mazé foijjí gái, gunáye guná bora, hañi dile motor guná, añáráttu nizottúno gunáye bora. Éilla zobanar mazé foijjí de thaimor mazé e Romzan macoré añárattún hoddúr gorón saá. Zodi sáhaba ekram ókkolé zodi ibáre zodi modú faiyé fán goijjé de óile, añáráttu ehón gunáye guná, éndhíkka ekkán thaimor mazé añárattún Romzan macor ibáre hoddúr gorí kodor gorón saá, ekká gorí báfi añára beggúlune. Yar baade de asé, góror mazé fuain cúain asé, iínoré tablet asé, iPad asé, mobile asé, game kélar, iínottún beggúlunottún fuain cúaindóre marum rakíbolla hás gorí mac ibár mazé kucíc gorá foribóu. Kiyá? Fuainúnoré zikir askar gorát diya foribóu, Kuranoré bicí bicí forát diya foribóu, kaida siyara ze ziín zane iínoré bicí bicí forát diya foribóu. Zaga, zaga bor zaga dua, honnúa honnúa ki dua foré, iín cíke fán, fuaindóre taakid gorá foribóu, hás gorí mac ibár mazé. Femili thiya boóiyoré, fuain cúain boóiyoré, Allar edde Rosúlor hotá, Kuranor hotá, Islamor hotá, sáhaba ekram ókkolór hotá, iínoré toskara gorá foribóu. Iínor mazé faida bicí óibou. Toóu añára beggúlune sóiyi sóiyi niyot gorí, sáf sáf dil loiyóre Allar hañsé dua goríyum de, Allah, añára aiyédde bosór ruza faiyum de yían honó garanti nái. Ó Allah, e bosór zibá faa faiyó, ibá zone añára cúndor gorí rakí faribán, cúndor gorí ebadot gorí faribán, Romzan mac ibáre cúndor kodor gorí faribán. Allah, añárar sehátoré cúndor gorí rakíyo, añáráre mouka gorí diyó, añáráre cúndor gorí ruza rakái, tuáñttún gunáye maf saábaiyó. Ó hoiyóre beggúne dua goríba. Aññí yó dua gorí, tuáñra yó dua goríba. Allaye tuáñráre amol goríbar toufik douk, añáre yó amol goríbar toufik douk. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.